الحمد لله، أحمده سبحانه وأشكره على كل فضل وخير، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. عفو الله كلمة تبعث السكينة في النفس. Afu, maf. Honókkan sizor maf zodi fúinne dé óile, dilor mazé cánti aiyé, itminan aiyé. Allar mazé ziín wada goijjé ín oróre biccác aiyé. Allahu jalla wa ala maf goróya, gunáre yó maf goróya, goltire yó maf goróya. Hátá goijjé dé, súu goijjé dé, ín beggúnottú tajawuz goróya. يقبل التوبة عن عباده. Bandaye touba goijjé dé yíanoré kobul goré, golot goijjé dé yíanoré maf gorí dé. Allahu subhanahu wa ta'alar afu bicí kúla, ziyánor duara buzá za Allar mazé sotor goré dé, maf goré dé. Allahu subhanahu wa ta'ala bicí azim. Tajawuz hoó dé yían, maf gorí don, kafiri nosón, yían ekkán dhoóñr kunuz al arc, arcor dhoóñr ekkán dami sis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor eçé eddin Jibril alaihis salam añciyóre kúci goríyóre aiyóre hoódde, "السلام عليك يا محمد." En hoói Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "وعليكم السلام يا جبريل." Hoódde, "Añáre Allar mazé di feçáiye dé, بهدية كنوز العرش." Arcor kunuz loiyóre añáre hádiya loiyóre di feçáiye, yían ki? أكرمك الله بهن. Tuáñre Allar mazé ekram goijjé dé, arcor kunuz loiyóre. Hoódde, ek hádiya yían ki, ó Jibril? Jibril alaihis salam hoódde, yían hádiya, يا من أظهر الجميل وستر القبيح. Ó cúndororé dehóiya, hósara foóñsare sotor goróiya. Eçé hoódde, يا عظيم العفو, ó bicí azim maf goróiya, حسن التجاوز, honókkan golti yíanoré tajawuz goróiya, ekka hísab nogoróiya, واسع المغفرة، كريم الصفح, e sis iín arcor de asé dhoóñr kunuz. Allar mazé touba goré dé ítarar touba loiyóre kúci ó. Allar ikká firi ailé yían bonda loiyóre kúci ó. فماذا يريد العاصي من ربه بعد ذلك؟ Tóile bonda guná goijjé dé íbaye ar ki saá? Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, لله أشد فرحا, Allarot bicí kúci ó, honó uggúa gunágare guná goríyore Allar ikká firi ailé Allahu subhanahu wa ta'ala bicí kúci. Allar afu maf gorónor mazé só, مضاعفة الحسنات, Allarot hondilla ekram ehsán goróiya. Ekkán suwabor mazé 10 debol suwab der. Honó zon ekkán bála ham goittó sailé, íbaré ekkán suwab der. Hórafi goittó saiyé, Allaré dhorai no goré, íbaré suwab der. Subhanallah. Iín Allaró ehsáni, Allaró korom. من جميل عفو الله. Allaró maf hoddúr foijjonto só. Tuñí guná goijjó dé, golti óiye dé, iínoré loi, iínoré maf gorí di, iínor zagar mazé suwab loiyóre Allar mazé tobdil gorí dibou. Bondaye zodi háramottú uçí aiccé dé óile, Allar taat goijjé dé óile, Allahu subhanahu wa ta'ala ítararé bála bodola dibou. ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. Só ayat ibá, إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Seyyiator zagar mazé hasanat loi tobdil gorí dibou. سعة عفو الله, Allar rahmot bicí kúla. Allar gozobor age Allar rahmot. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, Allar zettór mazé mokhlukore foida goijjé, ére leikké dé, Arcór mazé, "إن رحمتي سبقت غضبي." Allar rahmot gozobor age. Hádis ibá fúno, Rosulullah aláihis salátu wassalame kiyamotor din cúfaricor babote hoódde, "شفعت الملائكة", fíricta ókkole cúfaric goijjé, nobi ókkole cúfaric goríbou, mumin ókkole cúfaric goríbou. Manúic ókkol jahannamottú cúfaric goríyore neelai félaibou, jahannam wajib óiye dé endilla manúic. "ولم يبق إلا أرحم الراحمين." Yá har dóur aiccé, Rahmánur Rahímor keén goríbou? "يقبض قبضة من النار." Jahannamottú Allar ek mút loi, jahannamot wajib óiye dé endilla manúic, subhánallah, ek mút loi keén goríbou? Jahannamottú neelaibou. Honnín ín manúic, honó héir nógoré dé, ziín jahannamot furiyóre sái óigiyoi goi. Allahu subhánahu wa taala ítararé endilla uggúa naháror mazé dibou. Nahár íbar nam ki? Nahrul Hayat. Hayator nahár íbar mazé keén manúic ókkol zendilla dana uggúa rui fúçe, endilla manúic ókkol ziyañta óibou, jahannamottú Allar mazé loi ítararé basái loibou dé, subhánallah, hondilla Allar afu só. Allahu subhánahu wa taalar hondilla maf, bandaye guná gorér, toóu ítararé dháñgorí saza nodé. Óito fare, nozaníyoré Allar ot bordac goré, "والذنوب بالمغفرة", gunáre maf goré, mainc dehát de edún maincór muúntu yiánoré sotor goré, Allar bokcícoré enkar gorér. Subhánallah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "لا أحد أصبر على أذى." Allattú aró sobor goríya honíkka nái, cirik gorér, Allar babote dhoilla bodhoilla hotá hoór, toóu ítararé maf goré, aró rizikó de, subhánallah. Goltiyó goré, Allaré gailó de, Allattú fua asé en hoó, endilla endilla hotá hoói baade Allaré tui mafó gorí de, aró taráre rizikó de. Allar afu hondilla kúla, Allar mazé fursot diyé, gunáre maf goríbolla dhoilla bodhoilla sis, eçe bútore isbagul wudu, cúndor gorí uzu banailé ítarar guná maf ór. Foroz nuwasor baade zikir goillé ítarar guná maf ór. Mosé torikka hañi baçái de, ítarar guná maf ór. Romzan córifor ruzaye, ítarar guná maf ór. Arafator dinor ruzaye guná maf ór. Endilla Muharromor 10 tarikka ruza dillé, ítarar guná maf ór. Subhánallahi wa bihamdihi 100 motto foillé, ítarar gunáre maf gorí der. Mojlisot boi, mojlisor kaffara foillé, ítarar guná maf ór. Umra goillé, guná maf ór. Hoj goillé, guná maf ór. Foroz nuwas ada goillé, guná maf ór. Sodka goillé, guná maf ór. Sobor goillé guná maf ór. Mojlis, zikiror mojlisot boilé Allar mazé gunáre maf gorér. Nobir uore durud corif foillé gunáre maf gorér, subhánallah. Aró Allar hondilla afu só, honó zone golot goillé íbare Allar saza der. Kintu bála goillé, bála inor fúañti aró manúic táke de ítararé Allar mazé rahmot de. Allar korom hondilla, أن الرحمة تعم كالمطر. Zendilla zor aam famo, endilla Allar rahmot ó aam famo. Honó mojlisor mazé, bála mojlisot hóraf manúic aái boilé údda, ítara údda Allar rahmotottú mayus no, taráre údda Allar mazé rahám goré. من سعة عفو الله, Allar hondilla afu só, kafere kufuri goijjé dé, ítararé údda dhaha, taráre hoódde, إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Taráre hoódde tuáñra eri dilé, e kufuri iín tuáñraré údda maf gorí diyum. Allar afu للهموم والغموم. Ferecani zagói, báfa sinta zagói maf gorí dilé. Só, zettór mazé Uhudor loráir mazé kessú sahaba golti gorónor duara hodún sahaba haça háiye, zettót Allar hóbor fúinne, ولقد عفا عنكم, tuáñrare Allar maf gorí diyé, ítarattú ferecani giyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika accíl de, heros goron, Allattú magibálla kiyór, afu adde afiya, binna hazina magitó, اللهم إني أسألك العفو والعافية, yián dhoóñr sual. Bicí boro dua, Allattú magon ki? اللهم إني أسألك العفو والعافية. Afu magon bála bála mousumot, endilla Romzan Córifot, مواطن الإجابة, dua kobul óde thaimot. Aisha radiyallahu anha tañí hoódde, ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añí zodi hoói faijjí de óile, Lailatul Qadar, rait ibá Lailatul Qadar, te añí ki hoitám? Hoódde tuñí dua ibá foribá ki? اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Allar mazé honó bandalla afu goillé, íbar kiyór duara, hamor duara, sócca Allar ikká ruju óile, ítarar niyotor ikká sai, tarar hamor ikká sai, Allar mazé tarare afu goré. Hadis ibá fúno, azim hadis. Hadis ibá riwayat goróya Abu Tawil, át lamba manúic ibá aiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú sual gorér. Hóde manúic uggúa becá becí guná goijjé. Honó sis eri nóde, cóñço boro beggún goijjé. Íballa honó touba asé né? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, tuñí Islam ainnó né? Hóde añí toó gobá di Allah ezzon ebadotor mustahek. Rosul, tuñí rosul de yíanor añí gobá di. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, naam, Allah, manúic íballa touba asé. تفعل الخيرات, bála ham goró. Burairé eri do, Allar mazé ín beggún, burai ín beggún bála loiyóre bodoli dibou. Manúic ammú koiyóre hoódde, وغدراتي وفجراتي, añár edún ham, cóñço boro ham ín beggún maf gorí dibou de, hóde ín beggún maf gorí dibou. Manúic kúciye ar tái no farer, ki hoór, Allahu Akbar, Allahu Akbar, en hoói hoói mosídottú asté asté de asté neeli giyé goi. Subhanallah, Allar hondilla afu goróya. الفضل العظيم. يحذر المرء من الاغترار بعفو الله. Seiyo húciyar. Allar afuttú dúkar mazé foribá. Allah subhanahu wa ta'ala hoódde, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ó insán, tuñí en dúkat ká foijjó? Karimottú. Fudail ibne Iyad, tañttú sual gorédde, hoódde, يا فضيل، لو وقفت بين يدي مولاك سبحانه وسألك عبدك ما غرك بي، وسألك عبدي ما غرك بي. Tuñí zodi Allar muúntu tíaiyó de óile, tuáñttú sual goijjó de óile, ó banda, tuñí engorí dúkat ká foijjó, en hoilé tuñí ki hoibá? Hóde hoiyúm de, غرتني ستورك المرخاة. Ó Allah, añí dúkat foijjí de, tuñí sotor goijjó de yíanolla, tuñí maf gorí diyó de yíanolla, Allar tuñí engorí maf goró yá. Allar bicí afu wala, añára Allar ikká ruju ói, Allattú maf sai, hás gorí Romzan mac fursot, bála bála ham goríyoré nizor gunáre maf gorí. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.